เค สบายดีเนาะ คือตอนนี้พวกเรามาเฮียนภาษาเกาหลีนำกันเนาะ Nyob zoo yom, peb los kawm phas xas Kaus Lim ua ke. 안녕하세요. 지금 한국어는 같이 공부했어요. Ok, xws li ntawm no peb los kawm phas xas Kaus Lim ua ke. Ok, xws li ntawm no kuv los qhia cov kham xav rau nej yom. Ntawm no yog 한국어 no yog phas xas Kaus Lim yom. Kuv los อธิบาย qhov no me me rau nej ib yam li tias 단어 no ces nws yog kham xav yom. บทที่ 1 no kuv yuav tsis pe rau nej na, tab sis kham xav บทที่ 1 yom, xam las ntawm khim uas kuv ua dhau los rau nej saib na yom. 단어 no yog kham xav. Ok, xws li tus thib ib ntawm no, แปลว่า สอง สอง ตัวนี้หมายความว่าเลขสองเนาะ สอง ตัวที่สอง โอ โอ แปลว่า ห้า ห้า มีความหมายว่าเลขห้าเนาะ ข้อที่สาม อาอี อาอี เด็กน้อย แปลว่าเด็กน้อย อาอี อาอี โอเค คำศัพท์ที่สี่ โออี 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 แปลว่า มะแตง มะแตง แปลว่า โออี โออี โอเค คำศัพท์ที่ห้าเนาะ อูซู อูซู แปลว่า นม นม แปลว่า อูซู อูซู แปลว่า นม คำศัพท์ที่หกเนาะ ซออู ซออู แปลว่า หมาจ้อ ซออู ซออู แปลว่า หมาจ้อ โอเค xws li ntawm no peb nyeem tag yom, peb nyeem tag kuv rov qab los thon khwm ib lwm yom. Qhov no yuav tsis muaj dab tsi qhia ntau na, phas xas Kaus Lim ces yog nej kawm yom. Xws li ntawm no kuv yuav tsis qhia phaj nyas xab nab, xab lab los naj nyuj rau nej yom, tab sis mas nej mam mus saib cov neeg Kaus Lim qhia yom. Xws li nej yuav kawm kham xav xwb ces nej los nkag kuv tus YouTube no kawm yom. Ok, los thon khwm ib lwm. Xws li tus thib ib ntawm no, nyeem hais tias i, i. Kham xav thib xov, o, o. Kham xav thib xav, a i, a i. Kham xav thib xib, o i, o i. Kham xav thib ha, u zu, u zu. Kham xav thib hub, zo u, zo u. Ok, kuv twb thon khwm rau peb tag yom, ces xws li npaum no kuv yuav qhia li no xwb na, qhia nej nyeem li no xwb na, es muaj dab tsi los nej nrog hauv kuv YouTube no tau na. Ces sib ntsib dua yom.